Камера же снима, чакай sam ще проверям, же снима. Само от колеса. Evo, to mi je u roku snimaš. Čakaj da bih sюди. Ти морам зеле. Само, вже сніма камера. А само центром. Само центр. І да проверям, чи снима. Снима. Чак. О! Бране, можеш malo počakat, ti izdaš na ume, ne. Oj! Daj peć. Гоните, я любим будара. Що, за бохи часом за себе сниму. І мої принаймні це. Мало ти уямам, на. Sign of that.